berek kamu jo hamuna videon. Oma sipata nagabi pailaho kalak kita batak di sada ulaon. Jadi unak tatiru songono pengantinate. Moluboi tapudahon jala tamemehom mai radema majalo aha na dibuan niya ka Raja Tutur manang aha akka na dipasahakna. Omane sada contoh. Asiroha mangida inat taon sape diuseo sude isinitas nei ala soarong hepeng na nabalga mangalehot tu penganti boruaon. Alana penganti boruaon no majalo ikon wang nabalga. Jadi ngapiral rapi dion jala nunga ditotok kamuna molo nitotot do video i 3 hali mainat taon sehali 2 atau 2 hali pasahaton ima olo puluk ma manang uwak panortoron na alay pengantini dang olo sekon wang na belga baru pi olo majalo. Singkat cerita na sape disaburho ni nataima isinitas nai ijolo ni natorop kan gabe sada haila do dihalak kita gabe godang menilai penganti buruon meragam mamadokko na ang mana mata hepengon jala pekani bereng natorop naksoniak kasimatuana pasti nga gabi hurang ulina hurak sumanna apa ilah unik kumah hata kasarna